Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 17. Pagimbagam matlaeng no naasi ka, tano naranggas ka, sika matlaeng ti agsagaba. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sige, mapan kan iji pagadalan nyo anak ko, tainak matan iji balay daamo. Numaladawak, agungot dan tumanan. Uwan nanang, apay anaungot ngamin dagiti amo tayo. Pati ni Donna nga anak da, naturay iji pagadalan, kanayon nak nga ibaon. Ibabain nakpay. Anusan tayon ida? Awan mat ngamin ti sabali a pagtrabahuan. Ewan gayam bakat. Mapan ka kadi aglaba ijay balay daamo tayo? Inaldawak mo't nga aglaba lakay. Agdalusak pay nga umuna. Intun malpasak, aglabaak mo't tan. Agluto ak tumanan. Kasi kayo mat nanang, obrayo amin. Isu nga intun sumangpot kayo iti malam, pirmi abanugyo. Sana bale, takabaelak pay mo't anak ko. Inka nga roden bakat. Tapno malpas mo adagos ti trabahom. Kat makainanaka adagos. Inak matan ijay plantasyon ti protas. Amangan no umuna ang makasangpat ijay ti amo tayo. Agungot dayjay. Anya nga dito ngayon lutom? Ah, Napayag kan akatulong. Ngam di mo pa'y amo ti agluto iti naimas. Ngayon nga rod, Saan anaimas tin luto na? Sukatan nyo tin luto yo. Jak kayat daytoy. Agluto ka kano iti sabali. Ta saan anaimas? Jaske. uwan madam, agluto ak iti sabali. Agawaam, tamabisina kon. Kaimasam ti lutuam No saan anaimas? Agpaluto ak manan iti sabali. Anya ayati kayat yu amaluto. Apay ngagdamag kapaylaang. No anya ti adda di taan naimas ison ti lutom. Agawaam on, tada papanak. Ay, uwan sir, mabiitlaan. Awitam day ti payong kan bag ko, Linlin. Uwan Donna. Agawa tani, nabanugak. Inton maminsan, dumagas kay Jebalay tawitam ti bag kan payong ko. Ha? No saan mat nga ijay ti dalan ko ang mapanag-eskwela. Adayon ati pag naak numang likawak paylaang ijay balayo. Anya ko katulong kayo nga rod. No awan ti sa ni Kwami apagtrabahuan ni tatang mo, saan kayo amangan? Sige nga rod. Sa paak to ti mapanag-eskwela, tapno sa anak amala daw. Basta dumagas ka. Tadyak kaya tagawit iti gamit ko iti pagadalan. Apay nga da ka dito'y anak ko. Si kamot tinangawit ka dagiti gamit ni Donna. Uwan nanang. Isu ti imbaga ni Donna kanyak. Siya kano ti para awit ti gamit na. Ay, una yan. Adayon ati pagnaam numanglikaw kapay dito'y anak ko. Uwan nga rod nanang. Isu ti imbaga ngum nagungot-mot. Kadabigat kano, kan malamkot siyak ti mangimot iti gamit na. Kabaalam ka di anak ko. Anya pa'y ngay nanang, no saan kong awiton, kat ibabain nakmot iji pagadalan. Ay, kaasimot ti anak ko. Pagbali ng damotan akumboy. Agawid kayo ka din, nanang? Ay, nalpas kumutan ti trabaho. Inak agpakada, taagkuyog tan nga agawid, anak ko. Nagkuyog kayo, mat. Napan ka kadi ijay balay daamo, Linlin? Uwan, tatang. Nagadayon nga itinagnaam. Kasano adi magna ijay, kat pinagbalindamot akumboy. Kumboy? Anya ti kayat mo asawan, bakat? Iso ti pinagimot ni Donna kadagiti gamit na iji pagadalan. Anya? Ay, una yan. Nagkarudamutan. Pati pa'y ni Linlin. Iraman dang agserbi kadakwada. Bayan yun, tatang. Kabaalak mo't. No naidanon ko ijay balayda, kat awan mo't ti awit ko nga agawid. Jay laang mo't gamit kon. Saan ama iparbang day tanga inaramid dakan ka, anak ko? Adayo ti pagnaam, numanglikaw kapay laang ijay balayda. Ay,
Naglaing kamutan, anak ko. Tada para awit mo, iti gamit mo. Wen mami. Masadutak ngamin ang mga awit kadagiti gamit ko. Kakaiso na nga da pagawitak. Kasta, aramatam ti utak mo, anak. Wen daddy. Iso ano ag eskwela ak. Happy go lucky ak. Adda alalay ko. Iso na lang, tano makita ti maestram, ibaga na asadot ka. Wen anya? Ammo kon ti aramidak. No dandani kamin iti pagadalan. Siya kon ti mangawit iti bag ko. Kasta, anak. Talaga analaing ka. Alistuan nyo ti agburas. Taumay ka nun ti kinatulag ko a buyer kadagiti produkto tayo. Uwan amo. Saan abale? Taaddamutan nakaimpake sa jay bodega. Jay lamang ikarga. Bantayan nyo na yung baga. Amang ano adagi puslit kadagiti na impake. Mapagtalkan dagiti nagimpake, amo. Anya nga ti amok. Amang ano nagtutulagan nyo ti mangloko kanyak. Nabayaga kun nga agtrabaho kada kayo, amo. Ngam adda ka din nakita yung akinupit ko. Nadalos ti konsensyak, amo. Tauray di mo makitkita, adda ti apo, ang makakitkita itigaraw ti tunggal maysa. Ay, permi abannog ko. Impadalos amin da amo ti balayda. Impalabada pa'y amin a kortina kas kada ulos. Agina na kayo, nanang. Siya kung ti makaamo di ti balay. Ay, nakaro ti amo tayo. Saan da nga amo ti mga asi? Kaslasan ang mabambannog ti pada da tao ti pampamayanda. Ay, no dala ko masabali nga umalisan tayo. Umalis tayo iti amo. Un gayam. Nadamag ko nga agbirbiro kanon ni Mr. Santos iti katalak na ijay rancho na. Padasek sakit di ti mapankan ko na. Barang kasapulan na pa iti trabahador ijay. Ay, sige man nga rod lakay. Tani, pati ti anak takat iraman matan dagiti amo ta nga alilaon. Kumusta nga'y tinapanamlakay? Agkasapulan da kadipay iti trabahador? Ay nabakat. Wan. As-asidig pa'y iji pagadalan dalinlin. Ha? Ije asidag ti pagadalan? Matanawan numapan kami iti maikadwa akad saaran ti pagadalan mi. Wan, anak ko. Adda kano quarters ijay apagyanan tayo. Ay na, nagsaya atan lakay. Kaano tayo ngay nga rod nga umalis? Iti kabiitan a panahon, bakat? Kastamot ti kunana. Sige nga rod, taagpakada akton kada amo. Uray siyak, kat agpakada akmat, tamapan ko dalusan jay pagalisan tayo. Nalawa ka no, kat? Awan ka din ti agigyan ijay lakay? Awanan, timanawan. Aldawan. Ngamawan pala ni Linlin ang mga wit iti gamit ko. Ne, apay ngay. Naldawan ita Uray jay inana, awan pa'y. No umay day jay alinlin. Kadalag. Ita mampay. Sigud mo't amasapsapa ni Dominga nga umay. Iso nga rod, takayat na ngamin ti masapa nga agawid. Ngam inton umay, masapul amala daw mat nga agawid. Tadyak pagawidan adagos. Ay na, mami, daddy, maladaw akon. Amangan mat no saan da nga umay. Ay na, no saan nga umay? Bawasak ti sweldo day jay a Dominga. Lando, apay asan nga imay dagiti agi na medical man. Naladaw ni Donna, gapo iti panangururay na kinilinlin. Pasensyakan, amo. Adda ngamin sakit ni Dominga. Gapo siguro iti nakaro abannog na. Katsika, apay asaan ka anapan iti plantasyon? Adda basit inasikasok, amo. Mapanak ko man, idi adda kayo. Ikatan kayo kas katalag ko, no kasta ti garaw yo. Kita agban no pangalaan nyo iti lamutan nyo. Adda kada kayo, amo, no ikatanda kami. Nabannog kami matan amangan anos kada kayo. Ne, naglastog kan. Nagbiag kayo aya, no saan kayo ang nagtrabaho kanyak.
Pinagtrabahuan mi ti pinagbiag mi, amo. Saan mi matadinawat kada kayo? Nairanod kayo mat, amo. Naglastog kan, Lando? Sige. Kita man ita. No pangalaan nyo iti pagbiagyo. Agpakada kamin, amo, kas katalakyo. Mangkita kayon iti sa bali. Apay asaan nga imay dagijay nga agiina iti kalman? At kano sa gubanit ni Dominga. Kat imay ko man ni Linlin Daddy. Tainawit na ko matibag ko. Sanda kanon nga umay? Anya? Ha? Saan da nga umay kunam? Ha? Anya nga iti pagbiag da? Idimbagak nga ikatak ida. Natangsit pa lang ni Lando. Tawan ko na naman. Ay na, no saan dan nga umay? Nagado di tati maala ababaunan kan katalak? Adda nga tamayat, Mami? Amoyo, ijay pagadalan mi. Adu ti gayam ni Linlin ngam siyak. Imbag no adda mayat nga umay ababaunan. Ay na, adu di tati mamirmiraot amabalin nga alaan kas babaunan. Saan lang nga isuda? Oy, Linlin, kunam siguro makalibre kan? Itulod nak ijabalay. Mangkita kan iti sabali amang itulod ken ka. Awan nga min ni nanang ijay. Kat awan to kadwak nga agawid. No saan kayo nga umay agtrabaho ijabalay mi? Awan ka na nyo. Mabisinan kayo. Sige, inna kun Donna. Awitom dagita gamit mo. Wey! Apay nga ipimanaw kamatan. Itulod nak ijay balay, kunak! Mapantayon ije rancho. Taimpakada kon ken ni amo Rudy. Imbag man no saan anak kapungtot, idi nagpakada ka. Ay, nagungot nga rod. Ngamawan ti mabalin na No saan tayon akayat ti agtrabaho kadakwada. No kumata na saya at da nga amo, maanusan tayo kumaida. Ngam kasjay daman. Awam pay asida kada tao. Asidag pa'y ti pag naak amapan iji pagadalan. Uray saan ka pa yan nga agbalon. Taasi dagmat anak ko. Mabalin mon tulat ti umay mangal daw. Aywan tatang. Salbag. Awan mo timayat amatangdanan nga agburas iti produkto tayo. Madadaal dan. Apay ngay, adu mo ti awan trabaho na dita amarigrigat. Apay, di da kaya? No ayabak ida, ibaga damat nga da sa bali apakitang danan da. Kasanon ngay dagiti pupurusan a prutas. Naragrag pa'y din ati da duma. Sobran ti loom da. No awan ti maitad tayo kadagiti sigod a buyers tayo. Ang mga no umalis day ti pagkatangan. Day tangro ti pagdandanagak. Awan ti naala jay may sa abayer. Tawan ti natangda na katao. Di damat ngamin kaya ti umay. Kasanon? Bayan tayo kadilatan a madadaal dagiti prutas tayo. Problema da ito Pimanaw tumat day jay alando. Imbag day jay tamapang namnamaan. Apay no yung kapadasan nga ibaga nga agsublida kada tayo. Sayang nga minti apit tayo. Sige, inakto ka sa Rita ni Lando. Imbaglakit din bakat. Taimalis tayo dito Pinalubusan na tayo ni Mr. Santos nga agmula dito'y banbantayan tayo arancho. Nagsayaat nga rod ni Mr. Santos lakay. Nagpipintas ti mula tayo. Ado ti mabalin tayo nga ilako. Idi imay dito di mawat itinatnatang. Imbaga na nga ilako tayo kanon ti apit tayo. Bagi tayo kanon. Ay, nagsayaat talaga ni Mr. Santos. Naasi kadagiti trabahador na. Sa anak ang nagbidlot nga inmalis. No adda tayo pa ije ayan da amo Rudy. Kaasi tayo nga irororomanda. Awan pa'y asi da kada tayo. Aywan gayam lakay. Nagorder gayam iti natang dagiti mamaestra ni Linlin. Ikan tayo kano ida iti sagdudo a kilo. Medyo adumat dayjay no amin dakat agorder. Adumat timula tayo dito Ikan tayo ida No kanayon akastoy. Saan tayo nga agrigat?
Sige bakit? Inta itulod dagiti order dagiti mamaestra. Wan lakay. Sana bale. Taasi dagmat ita pagadalan apang ituludan ta. Makitam ka di bakit ti masabat ta? Ni mat amo Rudy day ta. Da kayo mati masabat ko. Papanan nyo ka di. Mapan mi man itulod dagiti natnatang ka dagiti mamaestra. Papanan nyo ka di. Umay ko kumaibaga ang agsubli kayo ni di plantasyon. Ha? Adong aminan dagiti buburasan. Sayang dagiti no sana maburas. Ladingitan mi. Ngam saan min akayat ti agsubli ije plantasyon. Uray na yunak, tibingay, wanutang danyo. Saan mi amabalin a panawan ni Mr. Santos. Tanasingpet, kan naasi kada kami. Ay, nabanugak ang naggapu ije ayan dalan to. Kaano da nga umay? Ay na, masayang ti apit. Didan kayat ti umay. Ni, taapay. Tinapalam kumaa iti kwarta. Kwarta laang matkat ti mabalin na pangay-ayo kadagijay amarigri ka. Imbaga ka na yunak titang danda, ngam talaga di da kayat. Anya? Ha? Naglastugdan? Anya ayat ti pagpanpanakkel dagijay amarigrigat? Di da ka no kayat apanawan ni Mr. Santos. Tanasingpet, kan naasi kadakwada. Anya? Nasingpat kan naasi? Kaya't nasawan. Bankrupt tayon. Tawan mayat amatangdanan. Ay na, agsagaba tayo nga rud itangan. Agbalin ka anasaya at kadagiti trabahador mo tapno di da ka panawan. No isakit mo dagiti trabahador mo, isakit da kan tumat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.